Kemudian pertanyaan selanjutnya makkeda, peppogai bateta mabbilang sirakang ri tujunna sempajangnge? Bagaimana cara, ya, menghitung atau dianggap satu rakaat di dalam salat? Bagaimana caranya menghitung atau menganggap satu rakaat di dalam salat? Nassisalangi panritata ri tujunna yewe masalae. Nakia engka haddese, hadis yang sahih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, makkeda Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man adraka rak'atan faqad adraka shalah." Nigi-nigi tau runtu'i rakaah, ya. Makkeda panritata ruku', waktu ruku', majeppu naruntu'ni tu sempajangnge. Bettuanna engkani naruntu' nabbilangiwi sirakang. Jadi kalau kita mendapatkan imam dalam keadaan ruku' dan kita tuma'nina dalam ruku' tersebut, bettuanna de'na situjuangngi naengkaki ruku' kemudian imam naik, misalnya Allahu Akbar, ya, berarti iyaro de' diruntu'i. Nakia kalau imam dalam keadaan ruku', kemudian kita ruku', Allahu Akbar, ya, dan kita mendapatkan imam dalam keadaan ruku' dan kita bisa tuma'nina pada saat itu, ukuran tuma'nina sikira-kirana mabbacaki wakkaciceng satu kali zikir ketika ruku', "Subhana rabbiyal azim," maka itu sudah dianggap mendapatkan satu rakaat, dan ini adalah pendapat jumhur. Wallahu a'lam.